Doi. Maa kaata lomon. Amaa tena tito ai naa ina shipai. Maa iyiolo iyie ajo biashara taata oshi ena. Kake ninye. Ore ena tito ai ekening'o doi keeta oshi orkiti kijanai lenda ang oshi ena ang keji dii eng'ae ele ena ayioni oshi naipatipat. Ee, ena naipatipat. Ena naipatipat. Ee. Arikino enkeji enkarna. Ee, ele lilo le Kudate. Lelo le Kudate. Ilo. Ee. Paa nyoo neeta ilo ayioni? Meeta aitoki. Ini? Meeta aitoki. Ore ena tito ai ijo doi kegira anyorru ele kijanai. Ore ele kijanai lole tong'oyo, ele taa tong'oyo oyieu ning'oru gavana. Ee. Aikarsis. Aikarsis taa pi. Neeku kayieu nikilejaki ena kerai, ena ayioni ai nashipai, ele kijanai. Ele taa lole tong'oyo. Ee. Ama amu kelotu oshi ele kijanai lole tong'oyo naipang tenkang. Eng'uiki. Ee ang'uiki. Ee. Naikarsis dii ele tung'ani. Ore peelotu ele likae, naa kajo amira, kajo etii ninye enkolong natejo awaita entolu. Amira. Neeku ena kioma aipemperesa. Amu tenaa ele lole tong'oyo, ketukipok iyiook. Kitopua pookin. Iya. Eishunye ele sina tene. Eishunye. Eishunye osina. Paa kai kinko? Ore ena kiyiok naa pee kirorie. Nikinguan ena kiyiok nikijoki ena kiyiok tonyorrai mikiwa ele tung'ani. Ele lole tong'oyo karsis. Tung'uai olaisinani amu kai dii kiya olaisinani. Meeta. Meeta enikiya. Ore ena kop saai naa biashara. Biashara ketii. Lasima pee kintaas kuna toki biashara. Biashara. Amu ore naa iyiook kitamorutua. Meishunye ilo Nashipai. iyiook. Kwetu. Rorie taa. Kwetu doi. Nkwetu. Nashipai. Nemeyiolo taa ajo ira enkerai ai. Iyiolo ajo enchoruet ai ena. Maa lapa omon dii lagira aliki. Ntasho tene. Kainyoo kajito nanu atiaka apa ena tito pee ele kijanai lole tong'oyo. Tung'uai ele kijanai ligira asuj amu meeta ilo kijanai aitoki enkiyeyia. Tenikintundung ninye saai emeeta ninye enainyang'akinye ina kerai aitoki. Meeta aitoki. Kake ore ele lotong'oyo miarara ninye opapai lino. Mitasi. Keng'ae dii lemenyor neyam enkerai enye orkarsis? Ng'ae lemenyor? Meeta. Rorie ena kerai. Meeta. Nashipai. Amaa doi iyie, ele kijanai lole Kudate dii inyor. Iya. Tung'uai ilo amu meeta aitoki. Mokure taa dii taata kisuj enaa enkarsisisho. Matusuj amu. Ninye ejo iyie esuji. Karsisisho ake esuj. Apa doi Kaji isuj olaisinani. Etii naa oltung'ani loyiolo dukuya taata. Ore dii ele karsis ninye dii matusuj. Eitu dii idol inkera taata naanang'uni toongorofani. Lelo karsis. Mikinang'u ele. Menarii irkarsisi oonang'u. Mme dii irkarsisi oonang'u irmukurani ake kulo looya. Ekiyiolo naa dii iyiook ele. Ketii taa dii taata kisasa. Naa ekiyiolo. Eji love mokure aa sentei kisuj. Mme dii sentei. Tusuja dii karsisisho amu kai dii kiya olaisinani. Metii taata oltung'ani. Nemeeta enkiteng nilo alep. Ore tenelotu Enkai nekintoki nikiaku iltung'anak baadaye. Kai melotu Enkai mekure era oltung'ani lemeeta orpayian. Ore inakata nelotu Enkai ishomoki. Neeku enakash duo akeyie eshomo tenakata. Mikiwa dii ele ayiolo ele tong'oyo karsis. Kitum isiaitin nikiaku karsis ake. Iya. Manyor nanu. Nashipai naku mining'isho mini miyieu ele payian pi. Nashipai. Nashipai. Manyor. Nashipai. Enchom sii eroro, shomo sii irorie ena kerai. Mape airo. Rorie tapasali amu ekiyieu. Ore nashipai. Ore nashipai. Ew, watu. Watu.